velkomin aftur. Hörður, hérna, mér leikur mikil forvitni að vita af hverju íslensk fyrirtæki hafa ekki markaðsmenntað fólk ofar í sínum skipuritum. Af hverju sjáum við svona sláandi mun á erlendum fyrirtækjum og íslenskum fyrirtækjum það hvar markaðsdeildir og markaðsstjórar eru beinlínis staðsett inn í skipuritinu. Hefur eitthvað velt þessu fyrir þér og átt einhverja skýringu? Já, ég hef allavega býsnast hann sem mikið yfir þessu. Eins og ég. Já, vegna þess að hérna, ég sjálfur sem sagt, hef verið að vinna í markaðsmálum. Reyndar var ég svo heppin að vera að vinna hjá fyrirtækin þar sem að markaðsstarfið var hluti af stefnumótuninni. Það algjör forsenda og það sem ég var að minnast á áðan það sem ég var að minnast á með að þetta hefur oft verið þannig að markaðsdeildin sér bara að panta auglýsingar og kannski að sjá svona svolítið stuðið. Það er alveg ofboðslega bagalegt. En hvers vegna þetta er? Allt þetta sé ekki vegna þess að þetta hefur svolítið haft stimpilin á sér að vera svona kjaftafag. Ekki verið kannski nógu mikið fjármála þenkjandi fólk og oft inn á markaðsdeildinum ekki markaðsmenntað fólk. Ofsalega kannski hérna, mikið fókus á að vera hress og skemmtilegur sem er ekki ókostur en hérna, það er ókostur ef að þú sem sagt, kannt ekki að nota tól markaðsfræðinnar vegna þess að þau eru til staðar það er aðferðafræði sem þú þarft að beita þú þarft að hugsa að þetta er gert til þess að auka sölu til þess að afla tekna til þess að byggja upp vörumerkið til þess að búa til ávinning til lengri tíma. Að það nú máli. Við til þess að koma aftur að þessari hugmyndafræði sem að við höfum lagt áherslu á og við höfum svona leikið okkur að því að segja að við erum sko fólksflutningsfyrirtæki. Og það vísa til þess að aðgerðirnar sem eru hérna markaðslegar segjum bara hérna að þú ætlar að fara út í einhverra kynningarherferð, auglýsingaherferð að þá ertu í raun og veru að fara að flytja fólk í gegnum svona ákvarðanaferlið. Þú ætlar að framkalla ykkur aðgerð, þú ætlar að flytja fólk frá því að kannski að vita ekki neitt vöruna yfir í að langa hana, vekja áhuga á henni, langa í hana og síðan að framkalla aðgerð sem aðgerðin er ég fer út í búð og kaupi. Kveikja löngun. Já, og þannig að þú flytur beinlínis fólk og þess vegna segir við að hérna, við séum fólksflutningsfyrirtæki. Þú hérna, tekur söluráðanna sem þú hefur, sem eru svo sagt P-ið þín og þú vinnur með þau á þá leið að þú hérna upplýsi fólk hvað þú ert að bjóða og færa það til að fara okkur ákveðin stað að kaupa. VERT markaðsstofa.